Orang yang memakmurkan masjid Allah, yang memakmurkan rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng sè bisa èsaksè'è jhâ' ghânèka orèng iman. Maka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Orèng-orèng sè la ta' jhâpo' ka sèngko' neng è akhir zaman, pas ghi' iman ka sèngko', jiyâ menakjubkan. Ghi' endâ' sholat berjamaah." Kèng zaman samangkèn panèka korang bangga dhâddhi tamoyya Allah. Lebbi bangga katon dhâddhi tamoyya bupati, dhâddhi tamoyya presiden. Mon pas dhâddhi tamoyya presiden ollè undangan, pokokna patao ka orèng. Sabâ' è medsos, dapat undangan dari presiden umpamana, ngghi. Jadi tamu presiden, bangga luar biasa. Dhâddhi tamoyya Allah, adâ' bangga. Mabâ berangkat ka istana, dhâddhi tamu presiden, berangkat kalabân semangat. Berangkat ka masjid, dhâddhi tamoyya Allah, mangkat mangkèn sambi du-katondu, ngghi napa èngghi? Du-katondu mangkat loyo dâ' nèka. Kanjeng Nabi panèka adu'a, "Allahumma barik li ummati fi bukuriha." Ya Allah, pabarokah, tambâi kabhâghusânna ommat abdhina neng è bâkto cè' lagghuna. Sobbhu, sobbhu malem, bânnè pagi bukur nèka. Rezekinya barokah, umurnya barokah, kehidupannya barokah, semuanya barokah. "Man shallal isya fi jama'atin fa ka'annama qama nisfal lail." Sapa-sapa orèng sè asholat Isya berjamaah, padâ bân sè ibadah satengnga malem. "Wa man shallas subha fi jama'atin fa ka'annama shallal laila kullah." Orèng sè asholat sobbhu berjamaah, padâ bân sè asholat samalem bhenteng, samalem suntok. Bâdâ orèng asholat satengnga malem, tapè ta' berjamaah Isya, ghi' abhâghusân orèng sè berjamaah Isya. Maka andi' kesimpulan bahwa berjamaah panèka ta' bisa ètabâng kalabân ponapa bisaos. Mon nyarè amanto, nèka mangkèn tèngghu neng è masjid, neng bâktona sholat sobbhu. Karna manabi sholat sobbhuna panèka aberjamaah ka masjid, insyaallah sholat-sholat sè laèn panèka ghâmpang kaangghuy aberjamaah ka masjid. Orèng manabi sholat yang diperbaiki, maka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala urusan sè laèn bhâkal èpabhendher jhughân bi' Allah. Ta' osa mèkkèr cem-macem. Dâ' remma sèngko' ma' kaodi'ân ngarèya, kaodi'ân ngarèya, dâ' remma carana mateppa'. Carana pateppa' sholat sè mabhâghus kaodi'ân Allah, sè marènta sholat jhughân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik sholatnya, maka mangkèn urusan sè laèn panèka bhâghus. "Wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah." Panèka bâlâ mara ka sadhâka. Pèssèna engko', iyâ pèssèna engko', pèssèna rowa, pèssèna rowa. Nèka ghi' zaman jahiliyah sapanèka. Mimma, dâri sabâgiyân bhârâng, razaqakumullah, sè èrezekiyaghi Allah dâ' ka bâ'na kakabbhi. Qala alladzina kafaru lilladzina amanu anut'imu man law yasya'ullahu at'amah. Apa ma' osa berri' engko'? Jhâ' rèng andi' rezeki dhibi' dâri Pangèran. Ta' andi' kabhâdhuliyan. Èsangka artana panèka dinabâ' dhibi' ghun. Dhâddhi tètèpan kabbhi dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua raka'at dâri sholat fajar, dâri sholat sunat fajar, lebbi bhâghus ètèmbhâng dhunnya bân saèssèna. Yakin sampèyan jhâ' lebbi bhâghus ètèmbhâng dhunnya bân saèssèna? Tapè ra-kèra, empèyan lebbi pèrak napa? Neng è arè mangkèn bisa asholat dua raka'at fajar, bân è arè mangkèn empèyan ollè pèssè 100. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullih. Wa asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahullahu rahmatan lil alamin basyiran wa nadhira. Wa da'iyan ilallahi bi idnihi wa sirajan munira. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Janabal muhtaramin, para jam'iyah subuh, khususnya rombongan dari Masjid Sumenep, Masjid Nur Muhammad yang dikomandani oleh Bapak Sugiatno, dan teman-teman yang lain yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bersyukur kepada Allah karena pada saat ini kita menjadi tamu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata ulama bahwa rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala itu ada yang fisik, ada yang non-fisik. Yang fisik itu adalah masjid, yang non-fisik adalah hati. Ini saling berkaitan. Orang yang memakmurkan masjid Allah, yang memakmurkan rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang memakmurkan masjid, panèka orèng sè bisa èsaksè'è jhâ' ghânèka orèng iman. Maka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, sapa-sapa orèng, sè artèèpon sapa-sapa orèng nangalè orèng biyasa ka masjid, "Fasyhadu lahu bil iman." Saksè'è jiyâ kalabân iman, dhâbuna Kanjeng Nabi. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menjelaskan, è dâlem Al-Qur'an, è dâlem masalah panèka. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâri panèka maka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah atanya dâ' ka para sahabat, "Sapa, imanna sapa yang menakjubkan? Sè mahèran panèka imanna pasèra?" Maka sahabat ajâwâb, "Malaèkat, Ghustè Kanjeng Nabi." "Bâ bânnè, mon malaèkat iyâ mestè iman, karna langsung diskusi bân Allah, langsung tao kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan tokang bhâktana wahyu, langsung dapat instruksi langsung dari Allah." Maka sadhâjâna malaèkat, "La ya'shunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Sadhâjâ malaèkat nèka tadâ' malaèkat dhârâka. Pas. Mon jhâm sanèka kodhu bâdâ neng è sèttong dhisa, jhâm sanèka pas, disiplin. Maka malaèkat panèka tadâ' malaèkat panèka lambat, adâ' malaèkat nèka napa polè alpa. Adâ' malaèkat curang, karna malaèkat di samping tadâ' andi' napso. Tadâ' malaèkat asarèn, ta' bhuto adhâ'âr. Maka ponapa sè dhâddhiyâghin iman? Bânnè, bânnè malaèkat. Nomor dua, maka sahabat ajâwâb polè èngghi para nabi. Ghustè Kanjeng Nabi, para nabi, imanna sè menakjubkan. Dhâbuna Kanjeng Nabi pon para nabi langsung mendapat wahyu dari Allah. Ta' heran mon nabi panèka iman. Maka jawab èngghi panèka sahabat-sahabat ajunan Kanjeng Nabi, "Mon sahabat dâ' remma ta' imanna, jhâpo' ka sèngko'. Langsung menyaksikan mukjizat sèngko' langsung." Ya biyasa iman. Terros pasèra Kanjeng Nabi? Orèng-orèng sè la ta' jhâpo' ka sèngko', neng è akhir zaman, pas ghi' iman ka sèngko'. Jiyâ menakjubkan. Orèng-orèng bhâdhân kaulâ sadhâjâ panèka ghi' iman ka Allah. Ghi' asholat subuhan berjamaah, nèka menakjubkan. Ponapa sè èkapalar? Jhâ' sakènga mangkèn, kèng bâdâ napa nyamana bhântowan pèssè bherrâs pas kodhu, nèka ta' heran. Tapè orèng panèka ta' ollè ponapa. Sè bâdâ, ponapa polè rombongan dâri Sumenep panèka kodhu jâgâ lebbi awal. Mon kanto palèng para' sobbhu, jâgâ 5 mennit sabellunna adzan, nyaman pon. Tapè mon sè dâri Sumenep, mon 5 mennit kanto ta' dâpa' polana. Kodhu jâgâ lebbi awal. Bân saanona, ta' ollè pon-ponapan, berangkat dhibi'. Sè ollè panèka ghânjhârân, tapè ghânjhârân kan ta' èkarassa ka orèng. È ka'emma bâdâ orèng mangkèn panèka semangat polana ollè ghânjhârân. Jhâ' ghânjhârân ta' paddhâng. Tapè ghu'-lagghu' Panèka sè palèng èkaparlo panèka pahala ghânjhârân panèka sè palèng èkaparlo. Ghâji dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala sè bhâkal èbâghi kabbhi ghu'-lagghu' neng è arè kèyamat. Mangkana ta'jub, menakjubkan manabi orèng ta' jhâpo' Kanjeng Nabi panèka ghi' iman. Ghi' endâ' sholat berjamaah, apa ollèna? Ollè apa sèngko'? Tadâ' ollèna ponapa, kajhâbhâ ollè ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala, kajhâbhâ kèng terro apolonga bân Kanjeng Nabi. Maka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Orèng nga' jârèya kerrong sèngko', ko' terro atemmowa bân orèng-orèng ta' jhâpo' ka sèngko', kèng ternyata ghi' iman ka sèngko'." Sè dhâddhi tamu-tamuna Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka. Kèng zaman samangkèn panèka korang bangga dhâddhi tamoyya Allah. Lebbi bangga katon dhâddhi tamoyya bupati, dhâddhi tamoyya presiden. Mon pas dhâddhi tamoyya presiden ollè undangan, pagghun èpatao ka orèng. Sabâ' è medsos, dapat undangan dari presiden, umpamana ènggi. Kenapa? Jadi tamu presiden. Bangga luar biasa. Dhâddhi tamoyya Allah, adâ' bangga, la mangkat. Marèna ghânèka mangkat abâ'in, yâ Allah, yâ. Coba dhâddhi tamu presiden. Mangkat nèka kalabân semangat. Dhâddhi tamoyya presiden, mangkat semangat. Dâmma bâ'en, berangkat ka istana, dhâddhi tamu presiden, berangkat kalabân semangat. Berangkat ka masjid, dhâddhi tamoyya Allah, mangkat mangkèn sambi du-katondu, ènggi napa ènggi? Du-katondu mangkat, loyo dâ' nèka. Dhâggi'ân buru semangat mon palèmana, mon berangkat pagghun ta' kèra semangat. Mangkana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam panèka, Kanjeng Nabi panèka adu'a dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Allahumma barik li ummati fi bukuriha." Ya Allah, pabarokah, tambâi kabhâghusânna ommat abdhina neng è bâkto cè' lagghuna, neng è bâktona sobbhu, sobbhu malem, bânnè pagi bukur nèka, tapè cè' lagghuna, yakni sobbhu ghi' malem. Èberkatè, èdu'aaghi sareng Kanjeng Nabi, maka orèng-orèng sè jâgâ dâ' neng sobbhu malem panèka ollè du'ana Kanjeng Nabi, "Allahumma barik li ummati fi bukuriha," ya Allah, pabarokah kaangghuy ommat abdhina, parèngè barokah è bâkto ghu-lagghuna. Moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ panèka ollèya du'ana Kanjeng Nabi, "Allahumma barik li ummati fi bukuriha," sehingga berkah umurnya, berkah rezekinya, berkah keluarganya, berkah anak cucunya, berkah rezekinya, berkah usahanya. Pasti. Anapa polana sè adu'a Kanjeng Nabi? Kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti orèng panèka istiqomah bân lagghu pas berjamaah sobbhu bân lagghu mestè èpabarokah. Rezekinya barokah, umurnya barokah, kehidupannya barokah, semuanya barokah. Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Maka è bâktona dân kaulâ sadhâjâ panèka loyo, kurang semangat, enga' polè dâ' ka du'ana Kanjeng Nabi. Panèka bisa momompa semangat bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Karna parkara jamaah, ponapa polè jamaah sobbhu, panèka urusan terpaksa, kèng pas akhèr dhâddhi biyasa, akhèr mon èbiyasa'aghi dhâddhi kebutuhan. Dhâddhi mon lu-ghâlluna pas sè rasaos ta' ka Pak Sugiyatno, nèka mungkin terpaksa, ghun. Ijâ kajâ. Ijâ kajâ, terpaksa. Tapè marèna ghânèka karna terpaksa èterrossaghi dhâddhi biyasa, pas. Dhing la biyasa ta' terpaksa. Kèng ghun ta' pas senneng. Tapè mon kabiyasaan panèka èterrossaghi polè, pas dhâddhi senneng. Pas dhâddhi kebutuhan. Orèng roko' bhâi nèka, bânnè kèng bhândhingngaghi nèka bân roko', ghi. Nèka masalah terpaksa, masalah hal dâlem nèka kan padâ terpaksa, pas biyasa, panèka orèng aroko' bhâi bânnè pas langsung nyaman. Coba binè'an sè ta' tao aroko', bâto'an pas aroko' panèka. Tapè karna èterrossaghi bi' orèng, tekala ta' nyaman terros, terros, la dhâddhi biyasa pas akhèrra. Ghi' ta' nyaman, kèng ta' pas terganggu, tan. Mon lu-ghâllun terganggu bâto'an ponapa. Dhing èterrossaghi, terrossaghi polè, biyasa'aghi. Pas mon ta' aroko' sè ta' nyaman. Dhâddhi kakèya, Enga' berjamaah sobbhu panèka èngghi terpaksa. Kèng pas dhâddhi biyasa. Mon la biyasa, orèng panèka mon sè kèr-pèkkèran, mon ta' aberjamaah salat sobbhu panèka pas kèr-pèkkèran, "Dhu, kaulâ ta' ajhâpo," kèr-pèkkèran. Mon sè biyasa. Coba orèng ta' biyasa kassa', ta' biyasa salat sobbhu. Ta' ajhâpo sobbhu, ta' arassa sossa, bhunten. Mangkana tandhâna orèng bhâghus panèka, manabi arassa sossa, manabi ta' ngaollè ghânjhârân. Maka, orèng panèka manabi ampon salat sobbhu berjamaah, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man shallas subha fi jama'at, man shallal isya fi jama'atin, fa ka'annama qama nisfal lail." Sapa-sapa orèng sè salat isya berjamaah, padâ bân sè ibadah satengnga malem. "Wa man shallas subha fi jama'atin, fa ka'annama shallal laila kulla." Orèng sè salat sobbhu berjamaah, padâ bân sè salat samalem bhenteng. Samalem sunto'. Artèna, orèng panèka samalem ibadah, ibadah samalem asolat ta' bu-ambu 1000 raka'at. Tapè ta' berjamaah salat sobbhu. Bâdâ orèng samalem panèka tèdung, tapè berjamaah sobbhu. Panèka ghi' abhâghusân orèng sè berjamaah salat sobbhu. Bâdâ orèng asolat satengnga malem, tapè ta' berjamaah isya. Bâdâ orèng ta' asolat satengnga malem, kèng aberjamaah isya. Ghi' abhâghusân orèng sè aberjamaah isya. Maka bâdâ orèng panèka ta' jhâpo' berjamaah isya. Karna ta' jhâpo' berjamaah isya, enga' jhâ' saongghuna salat berjamaah 27 kalè, pas asolat isya 27 kalè. Salat isya 27 kalè. Malè padâ. Engko' ta' jhâpo' salat isya 27 kalè, mon coba salat isya 27 kalè berarti bisa padâ. Pas teng la malem panèka amèmpè nompa' jhârân, nompa' jhârân, nabâng ka kancana. Ta' lem jhâpo', bhunten. Ta' lem jhâpo' jhârân sèngko' ka kanca. Mangkana dhâbuna kancana, "Bâ'na ta' kèra jhâpo' jhâ' kala dâ' remma ka sèngko'." Arapa polana? "Bâ'na jârèya ta' berjamaah isya, sèngko' arèya asolat berjamaah isya." Maka andi' kesimpulan bahwa berjamaah panèka ta' bisa ètabâng kalabân ponapa bisaos. Aponapa polana? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam panèka ta' pernah asolat kadhibi'ân. Mesthè berjamaah. Ghustè Kanjeng Nabi panèka mesthè berjamaah. Panèka sunnah sè palèng rajâ. Sunnah azim, sunnah sè palèng agung panèka sunnahna Kanjeng Nabi. Noro' lalampana Kanjeng Nabi, maka asolat berjamaah sobbhu. Maka ètèngghuna sèttong kampong, sèttong dhisa, empèyan mon anèlaya, nèka ta' malarat, bhunten. È dhisa rowa dâ' remma aghâmana, dhisa rowa dâ' remma aghâmana, tèngghu neng masjid è bâktona salat sobbhu. Nèka rahasiana. Dhâddhi, empèyan ta' osa repot, dâ' remma aghâma dhisa, ko' entara ka dhisa-dhisa, abinèya ka dhisa-dhisa, abinèya ka dhisa-dhisa. Tapè amalan aghâma neng è dhisa rè dâ' remma. Ta' repot, tèngghu neng è bâkto sobbhu, salat sobbhu. Èngghân sampè' na'-kana' ngodâ panèka, napa nyamana, ampon dhâddhi viral, mon nyarè amanto, nèka mangkèn tèngghu neng è masjid. Neng bâktona salat sobbhu. Karna manabi salat sobbhuna panèka aberjamaah ka masjid, insyaallah salat-salat sè laèn panèka ghâmpang kaangghuy aberjamaah ka masjid. Sanaosa ta' aberjamaah neng è masjid. Salat sobbhuna berjamaah è masjid, mungkin dhuhur asar panèka salat bân kaluwargana, bisa. Maghrib isyan ka masjid polè, bisa. Tapè ghâmpang, neng è compo' panèka kaangghuy salat berjamaah manabi ampon sobbhuna berjamaah. Tapè manabi sobbhuna ta' bisa berjamaah, panèka tekka' salat dhuhur lambat. Ta' kèra kol 12 ghi' buru adzan kassa'. Biyasana sapanèka ca'èpon, korang parèksa ongghuna. Sobbhu ta' bisa berjamaah, dhuhur panèka kol 11.30 ghi' ompamana. WIB. Nèka ta' kèra bisa bhâjâng kol 11.30, palèng kol 2 dhâggi'ân. Ca'èpon sapanèka. Asarra, maso' asar panèka kol saponapa? Kol 3 ompamana WIB. Panèka orèng sè ta' bisa sholat berjamaah subuh, ta' bisa berjamaah, sholat kol 3 WIB. Palèng kol 5 dhâggi'ân, ta' para' maghrib. Biyasana sapanèka bat-lambat. Padahal bâdâ beberapa hal sè ampon jelas ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin," sè mendustakan agama. "Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Nomor sèttong, menelantarkan anak yatim. "Wala yahuddu ala ta'amil miskin." Panèka ta' andi' rasa kapedulian dâ' ka orèng-orèng mèskèn. Anapa ma' ta' andi' kapedulian? Jhâ' apa ngrasa, "Rejhekkè engko', engko' rejhekkèna rowa. Rejhekkèna ana' yatim, ana' yatim." Dhâddhi, tang andi' rè pèssèna engko', iyâ pèssèna engko', pèssèna rowa, pèssèna rowa. Nèka ghi' zaman jahiliyah sapanèka. "Wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah." Mon èkabâlâ, mara ka sadhâka. Mimma, dâri sabâgiyân bhârâng, razaqakumullah, sè èrejhekkèyaghi Allah dâ' ka bâ'na kakabbhi. "Qala alladzina kafaru lilladzina amanu anut'imu man law yasya'ullahu at'amah." Apa ma' osa berri' engko'? Jhâ' rèng andi' rejhekkè dhibi' dâri Pangèran. Ta' andi' kapedulian, èsangka artana panèka dina abâ' dhibi' ghun. Yâ rèng engko' angghuy engko', angghuy kaluwarga malolo. Ta' osa dhin rèng laèn. Padahal è sabâgiyân artana bhâdhân kaulâ, ka'dissa' bâdâ artana rèng laèn polè. Ghi' artana ana' ètètèppaghi ka bhâdhân kaulâ. Artana binè', artana orèng mèskèn, artana ana' yatim, cem-macem kan sè ètètèppaghi. Kan sistem titip-menitip, ghun. Bânnya' tangghungan, kadhâng orèng nèka bânnya' artana, kèng mola bânnya' tangghungan, bi' Allah ètètèpèn bânnya' arta. Dhâddhi tètèpan kabbhi dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân bilâ bhâkal leppas dâri bhâdhân kaulâ sadhâjâ? Sè ta' bhâkal leppas namong amal. Mon kèng ghun bhâdhân kaulâ sadhâjâ cinta ka kaluwarga, kaluwargana mon dhâggi' la matè ta' kèra bhârengngè neng è kobhur. Cinta ka artana, adâ' artana. Dhi' sapè lopodhâ abâ'na, apèsa dâri sapèna, kadhâng sapèna lo' èjhuwâl kaadâ' otabâ matè kaadâ'. Mon ghun masalah arta nèka pokon tadâ' kaadâ' pokon. Kaluwarga lebur ka binè, iyâ lopodhâ abâ'na matè kaadâ' binèna. Dhâggi' la matè adâ' bâng-sèbâng polè, ghânèka tadâ' orèng nèka tekka sehidup semati. Pas sampè' ka kobhur, pas ghun noro', ta' kèra bhunten. Mon ghi' awwal ka'dissa', cintaku sehidup semati. Dhâggi' la alakèna matè, adâ' sehidup malolo. Tapè amal, manabi amal panèka terros abhâreng bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Matè bhâreng bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Maso' dâ' ka alam barzah. Dâri alam barzah maso' ka alam akhèrat, pagghun abhâreng bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Panèka amal. Mangkana panèka Syaqiq Al-Balkhi pernah marèksanè dâ' ka Hatim Al-Asam. Hatim Al-Asam panèka morèdda, tapè padâ walina, padâ alèmma panèka. Apa sè bisa èsimpullaghi? Salama bâ'na ajhâr ka sèngko' jiyâ bârâmpa taon? 20 taon ampon. Apa sè bisa èsimpullaghi? Maka dhâbuna Hatim Al-Asam, abdhina kèr-mèkkèr sadhâjâ orèng nèka bâdâ sè èkasennengngè. Bâdâ senneng ka mobilla, bâdâ senneng ka romana, bâdâ senneng ka pèssèna, bâdâ senneng ka emmassa, bâdâ senneng ka pangkatta, bâdâ senneng ka kaluwargana, bânnya' sè kakabbhi sè èkasennengngè. Dhâggi' la kèr-pèkkèr kakabbhi panèka bhâkal apèsa dâri bhâdhân kaulâ. Ca'èpon Hatim Al-Asam. Ghun sè ta' apèsa panèka amal. Maka abdhina menjadi prioritas amal. Amalla sè salat sobbhu, amalla sè napa nyamana keliling, kadhi Pak Sugiyatno nèka keliling. Bân sobbhu, bân napa nyamana, bân bulân. Bân Ahad nèka. Bân Ahad keliling, ghi amalla ka'dissa'. Mon kèng ta' andi' atè ikhlas, ghi ta' bisa, bhunten. Ta' andi' atè ikhlas. Napa? Ta' ollè pèssè. Kan orèng mon jhâ' ollè pèssè, ghi ta' paham, ta' anu, ten. Ta' dhâddhi presiden polana sè dâ' nèka enten kèya. Tadâ' pangkat, tadâ' napa. Jhât molaè lambâ' panèka, aghâma panèka mangkèn bisa tersebar polana bânnya' orèng-orèng sè andi' katulusan karna ghun nyoprè ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mon orèng anu nèka money is time, napa, time is money. Napa nya, bâkto panèka uang, waktu adalah uang, can orèng. Anapa polana? Bân bâkto dâ' masè ollè ngasèllaghi uang. Èngghi ongghu. Tapè orèng Islam, orèng mukmin panèka bânnè bân bâkto ghun sè ollè pèssè, tapè bân bâkto sè andi'â nilai, sè nilai kamoljâ'ân mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun." Calaka', naraka Wail dâ' ka orèng sè asolat, tapè mangkèn lalai. Lalai panèka bânnya' penafsiran. Di antarana lalai, lepa' bâkto ghi' lalai. Bâdâ sè dhâbâ ghi' lalai è dâlem raka'at. Bâdâ lalai cem-macemma. Tapi yang jelas, "Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun" panèka ghi' lalai è dâlem solat. Maka, panèka termasuk orèng yang mendustakan agama. Èbâca sabbhân asolat, tapè bâcaan panèka kadhâng namong neng è lèsan, ta' sampè' maso' dâ' ka atè. Serrèng, napa nyamana, èpèrèng, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Tapè ta' diresapi, napa artèna? Ta' meresapi, kan. Dustakan agama. Ghun tao ka artèna, tapè ta' diresapi, ta' maso' dâ' ka atè. Karena ta' maso' ka atè, maka repot kaangghuy mengaplikasikan dâ' ka kehidupan bhâdhân kaulâ setiap arèna panèka. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Kanjeng Nabi è dâlem hadis sè laèn adhâbu, "Sapa-sapa orèng sè salat sobbhu, nèka fi dzimmatillah." Nèngghu-lagghu nèka fi dzimmatillah, è dâlem tangghunganna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng mon la salat sobbhu, napa polè mangkèn bânnya' faidah-faidah neng salat sobbhu, bisa asolat qobliyatas subhi. Sè èdhâbuwâghi napa, orèng man shallal fajr, man shalla rak'atani fil fajri, man shallal fajra, khairun minad dunya wa ma fiha. Salat, napa, rak'ataini minal fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Du raka'at dhâri salat sunnat fajar, sunnat-sunnat nèka. Napa polè fardhuna? Fardhuna nèka lebbi utama dhâri sunnat. Salat sunnat, salat sunnat fajar, salat sunnat sabellunna sobbhu, khairun minad dunya wa ma fiha, lebbi bhâghus ètèmbhâng dhunnya bân saèssèna. Dhunnya bân saèssèna. Dua raka'at dhâri salat fajar, dhâri salat sunnat fajar, lebbi bhâghus ètèmbhâng dhunnya bân saèssèna. Yakin, ghi? Yakin sampèyan jhâ' lebbi bhâghus ètèmbhâng dhunnya bân saèssèna? Tapè ra-kèra, empèyan lebbi pèrak napa? Neng è arè mangkèn bisa asolat dua raka'at fajar, bân è arè mangkèn empèyan ollè pèssè 100 juta. Sokkor lebbi kellet napa? Bisa solat fajar, alhamdulillah, umpamana. Atabâ bâreng ghânèka pas ollè 100 juta. Ta' èkasangka bi' empèyan pas bâdâ orèng aberri' 100 juta. Alhamdulillah, padâ alhamdulillah, kèng kelletan napa? Kelletan ollè pèssè, napa kelletan ollè bisa solat dua raka'at fajar? Nèka ghun 100 juta. Jhâ' sampè' bhândhingngaghi bân dhunnya bân saèssèna. Mangkana heran, mon bi' orèng neng è akhir zaman ta' jhâpo' dâ' Kanjeng Nabi, ghi' parcajâ ka Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi adhâbu, orèng asolat sunnat dua raka'at dhâri solat fajar lebbi bhâghus ètèmbhâng dhunnya bân saèssèna, pas parcajâ. Arèya lebbi bhâghus ètèmbhâng ollè dhunnya bân saèssèna. Èbelliyâ kalabân dhunnya bân saèssèna ta' bisa, kan? Nah, polè dâpa' ka akhèrat. Empèyan dâpa' ka akhèrat, pas mellèya ghânjhârânna, jhâ' sampè' ghânjhârân berjamaah sobbhu, solat sunnat bhâi èbelliyâ kalabân dhunnya bân saèssèna nèka bi' empèyan ta' ollè, bhunten. Karna dhunnya bân saèssèna panèka ancor, sementara amal bhâdhân kaulâ sadhâjâ panèka kekal. Ta' bisa èporopèn kalabân panèka. Maka orèng mukmin panèka mangkèn ta' ghun okoranna bânnè pèssè malolo. Tapè bâdâ okoran panèka mangkèn keridaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghânjhârân otabâ ghâji dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka jhughân dhâddhi okoran dâ' ka orèng mukmin. Saèngghâ asolat, Engko' asolat, ko' ma' pagghun mèskèn. Ghi' pagghun asolat, karna mangkèn tojjhuwân, mangkèn bânnè asolat polana ghânèka. Mangkèn pagghun mèskèn, kaya, mèskèn, arèya sakejjhâ', tapè sèngko' pagghun asolat sampè' akhir hayat. Apasa, kaya, mèskèn, pagghun sèngko' apasa neng bulân Ramadan khusussa, karna mangkèn napa nyamana Ramadan, apasa panèka mangkèn kewajiban, kaya mèskèn panèka ketentuan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân sèngko' asolat, apasa, ngalakonè amal bânnè malè soghi, tapè noro' parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon pas tojjhuwânna mangkèn keliling solat subuh berjamaah, subuh marèna ghânèka, pas ternyata ta' ghi' soghi, tojjhuwânna soghi, nèka bhâkal ambu. Maka ta' kèra Pak Sugiyatno nèka sampè' 8 taon, dan palèng 2 taon, palèng 2 taon ghânèka, marèna ghânèka ambu, pon. Orèng maca sorat Waqiah, tojjhuwânna mangkèn malè kaya, jân. Maca bân malem, sampè' sataon pentèng, ko' ma' ta' ya-kaya, ambu pas marèna ghânèka, pas. Anapa polana? Maka sè cè' pentingnga polè nata niyat, niyatta panèka pakarana Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyoprè karidhâna Allah, alakowana apa bhâi, manabi ta' karana Allah, mesthè kecewa, mesthè kecewa, bâdâ di-budina. Alakowana apa bhâi. Tapè mon karana Allah, bhunten terrosan panèka. Solat sobbhu karana Allah, berjamaah karana Allah, arèya ko' karana Allah. Ma' ta' èalem, jhâ' ko' bânnè tojjhuwânna èalem, adâ' hubunganna bân manossa. Sèngko' rè hubunganna bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâri panèka, maka sè cè' pentingnga neng sisa omor bhâdhân kaulâ sadhâjâ panèka, nomer sèttong, dâ' remma sè andi'â hubungan baik bân Allah. Di antara hubungan baik bân Allah, ajâgâ solatta. Mon mangkèn urusan dhunnyana, urusan keluarga, urusan masalah cem-macem panèka ghi' berantakan bhâdhân kaulâ, ta' osa mèkkèr dâ' remma sèngko' sè dâ' iyâ, tapè mèkkèr dâ' remma solatta sè perbaiki. Orèng manabi solat yang diperbaiki, maka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala urusan sè laèn bhâkal èpabhendher jhughân bi' Allah. Ta' osa mèkkèr cem-macem. Dâ' remma sèngko' ma' kaodi'ân ngarèya, kaodi'ân ngarèya, dâ' remma carana mateppa', carana pateppa' solat. Sè mabhâghus kaodi'ân Allah, sè marènta solat jhughân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik solatnya, maka mangkèn urusan sè laèn panèka bhâghus. Nomer dua, pabhâghus hubungan bân padâ manossana. Pabhâghus hubungan bân padâ manossana. Kèng karana Allah. Jhâ' ro ta' bhâghus ka sèngko'. La tèka ta' bhâghus, jhâ' nilai bi'-dhibi' sèbâng neng reppotta. Orèng ta' bhâghus, èollè nilai dâri Allah. Bhâdhân kaulâ sadhâjâ pagghun bhâghus dâ' ka orèng sè ta' bhâghus, nilai dhibi'. Bâdâ nilai dhibi'. Dhâddhi mangkèn aghâbây bhâghus nèka jhâ' sampè' didikte. Polana samangkèn kan didikte. Mon orèng bhâghus, mayu' sèngko' jhung bhâghusân. Mon orèng jhubâ', sèngko' jhung jhubâ'ân. Nèka dikte kabâdâ'ân, pas. Bânnè èdikte èlmo, bânnè èdikte aghâma, bânnè karana Allah. Mesthèna sèngko' rè pagghun aghâbâyâ bhâghus ka orèng. Orèng aghâbây bhâghus, sèngko' aghâbây bhâghus. Bânnè polana orèng aghâbây bhâghus, tapè polana parèntana Allah. Bâdâ orèng aghâbây jhubâ' ka sèngko', iyâ pagghun aghâbâyâ bhâghus. Bânnè malessa jârèya. Dhâddhi jhâ' sampè' didikte kalabân kabâdâ'ân bân lingkungan, tapè mangkèn kabbhi panèka tata niyat pakarana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ dhân kaulâ sadhâjâ, khusus bhâdhân kaulâ panèka ta' ghun bisa ngoca', tapè ollè partolongan Allah. Dhâri ponapa sè pon kabâlâ panèka, karna bânnya' orèng panèka ca'-ngoca' ta' èamallaghi dhibi'. È-share bhâi orèng sharing, share napa? Status, share status. Ka'dissa' ternyata kadhâng mon ta' ikhlas karna Allah, panèka ngenna' ka bâ' dhibi'in. Karna ngenna' ka bâ' dhibi'in, mangka berrâ' orèng panèka ca'-ngoca' panèka berrâ'. Tako' mangkèn orèng laèn maso' sowarghâ, abâ' dhibi'in sè ngajhâk orèng ka sowarghâ pas maso' naraka. Panèka sè cè' èyanana. Maka, napa nyamana kecintaan bhâdhân kaulâ sadhâjâ dâ' ka Kanjeng Nabi panèka cè' pentingnga. Cè' pentingnga. Aponapa sabâb? Pas enga' sahabat panèka luar biasa cintana Kanjeng Nabi. Bâdâ sahabat Sauban. Sauban nèka orèng Yaman. Neng è Hijaz panèka ètawan. Saamponna ètawan, èpakalowar bi' Kanjeng Nabi, teng èpakalowar sareng Kanjeng Nabi, kassa' bân Sauban, bân èpakalowar sè ta' ètawan, dâri tahanan èpakalowar, dâri penjara èpakalowar, bân sè èpèlè, mon molèya kassa' molè ka kalowarghâna, mon neng dinna' bân sèngko' iyâ neng-enneng. Ternyata Sauban panèka mèlè, "Bhunten Kanjeng Nabi, abdhina ta' palèmana, neng-enneng bân ajunan." Dâri cintana sahabat. Coba ghulâ bân sampèyan bâdâ nèka. Molè ka binè, ka ana' binè Kanjeng Nabi dâ' nèka, kan? Karena cintaan Kanjeng Nabi nèka satengnga, jhât. Ghi' cintaan ka ana', ka binè. Terus terang, padahal, "La yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in." Ta' samporna imanna sampèyan kakabbhi sampè' lebbi senneng ka sèngko', dhâbuna Kanjeng Nabi, ètèmbhâng bân kaana'an, ka rèng towana, ka sadhâjâna manossa. Dhân kaulâ sadhâjâ panèka ghi' leburan, ghi' cintaan ka salaèn Kanjeng Nabi ètèmbhâng bân Kanjeng Nabi. Panèka sè parlo ètingkataghi. Mon saobân panèka ampon ta' patè cinta. Cinta ka ana'na, cinta ka binèna, tapè ghi' cintaan Kanjeng Nabi. Buktèna, mangkèn mèlè neng-enneng bân Kanjeng Nabi. È sèttong bâkto, saobân panèka pocet, èparèksanè Kanjeng Nabi, bân sakè', yâ. "Bhunten, Kanjeng Nabi, arapa ma' pocet? Abdhina manabi ta' tapangghi sareng ajunan, panèka arassa cè' kerrongnga. Sè èkasossa polè abdhina Kanjeng Nabi, ghu'-lagghu' neng è akhèrat. Dâ' remma." Nèka wawasna orèng lambâ' akhèrat. Ghu'-lagghu' neng è akhèrat sè èkasossa. Bânnè lagghu' du malem, kan, mon samangkèn kan, taon dâteng, lagghu' du malem, apa sè èkakana, apa ollè pèssè dâri dimma kan, dâ' nèka pèssè terros. Lambâ' nèka dâ' remma neng è akhèrat. Dâ' remma è akhèrat manabi ta' sareng ajunan Kanjeng Nabi, sè jelas bân ajunan panèka dârâjhâddhâ jhâu dâri abdhina. Ajunan para nabi pagghun neng è sowarghâ dârâjhât abdhina. Mon padâ maso' sowarghâ, sè jelas jhâu kennengnganna. Mon pas abdhina maso' naraka, jelas ta' bisa nengalè ajunan polè. Maka panèka pas toron ayat, napa, "May yuti'illaha war rasul fa ulaika ma'a man an'amallahu alaihi minan nabiyyin was siddiqin was syuhada'i was shalihin." Pas toron dhiyâ. Tapè mon orèng to'at ka Allah bân Rasullah, ghu'-lagghu' bhâkal èpapolong sareng para nabi. Nèka pas sè Sauban panèka sè adhâddhiyâghi cè' sennengnga. Toron ayat polana Sauban, pas toron ayat berita gembira dâ' ka Sauban, ternyata tekka bânnè nabi ghu'-lagghu' bisa apolong sareng Kanjeng Nabi. Moghâ-moghâ dhân kaulâ sadhâjâ panèka neng è karèna omor, omor sakejjhâ' aghi'. Mon sampèyan matèya omor 60, mangkèn pon omor 40, 20 taon aghi'. 20 taon nèka ta' abit. Manabi sè ampon lèbât. 20 taon yang lalu kan ta' abit. Kè mon èpèkkèr lagghu', akaton sataon bhâkal dâteng ghi' abit. Sisa omor panèka moghâ-moghâ bisa meningkatkan amal, bisa meningkatkan kecintaan dâ' Kanjeng Nabi, bisa mateppa' solat, bisa mateppa' hubungan ka Allah, hubungan dâ' kapadâ manossana. Moghâ-moghâ sapanèka sè bisa èsampèyaghi. Marè panèka bâdâ acara santunan anak yatim, lèma' iki. Lèma' anak yatim, santunan samangkèn kaangghuy lèma' anak yatim panèka hubungan sosial lah. Dhâddhi, salaènna hubungan dâ' ka Allah, pabeccè' neng solat sobbhu nèka khusussa neng solatta pas hubungan dâ' ka manossa aropa santunan anak yatim, aropa silaturrahim, saling kenal, è ka'dimma abâin mon bâdâ jhâlân sowarghâ, lèbât. Kenapa nyaman pesawat anyaman apa abâin? Mon bâdâ jhâlân ka sowarghâ, nèka lakonè. Padâ bân ka Mekkah, empèyan bâdâ pesawat laèn ka Mekkah, noro'. Jhâ' ghi' mèlè napa. Pokokna sè bisa dâpa' ka Mekkah. Bâdâ Garuda, noro', bâdâ napa Emirat, noro', bâdâ Saudia, noro'. Maka neng è dhunnya panèka, pokokna bâdâ jhâlân orèng ngajhâk ka sowarghâ, napa abâin ngèrèng padâ noro'. Sapanèka sè bisa sampèyaghi, moghâ-moghâ katarèma dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sami-sami ollè ridhâna Allah. Dhâddhi orèng bhâghus, èpakompol bân orèng bhâghus ghu'-lagghu' neng è sowarghâna Allah. Bân moghâ-moghâ ta' namong apolong neng è dhunnya, tapè apolong ghu'-lagghu' neng è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.